Селам алейкум. Кечкен программамызда аяқапларын ярамай қоқыларынен күрешкен едік. Бүгін есе девам етемін. Сізлер үчін бір қаш тексиелерім бар. Портақал қабуқлары ярдым ете біле. Аяқап ішіне оларыны қойып, кежеге қалдырыңыз. Қабуқлар бүтін қоқыларыны чекіп алыр. Бала пудрачығы да ярамай қоқыларыны йоқ етер. Оны да анлағаныңыз кебе аяқапны ішіне сепмек керек. Сонра есе яқшы етіп темізленіз. Усулардан да бірісі бұ кок чайны қолланмасы. Ем сепілген сойын, емде пакетиклерін ала білесіңіз. Чайда қоқыларыны яқшы чекіп ала. Весонки ең қолай йолы. Аяқап ішіне газета парчаларыны толдырыңыз. Ве бір кежеге қалдырыңыз. Газета ем ярамай қоқы, ем де бұвны йоқ етер. Егер де сізлерінің шақси лайфхакларыңыз олса, бізлерінен пайлаша білесіңіз. Біз есе оларының келеджек чықшыларымызда көстерерміз. Ишыңыз қолай келсін.